Yan, kasag. Alimasag at saka isda. Ayun oh. Kurusan. Itong mamahalin ni kasag. Mamahalin kasi payat. So payat-payat. Ayun oh. Flatfish. Tambal poke oh. Ayan yung malaki. Kanduli. Oh. Nasa ilan? 6 na kilo. Kanduli. 6 na kilo yan. Isang piraso. Sa duli. Yan, ang laki ng kanduli. Bala. Sanag. Ayan oh, kanduli oh. Ang laki. Bagong huli. Taas pa sa'yo. Oh, Mataas pa sa'yo. jackpot. Kurang ilong sabit mo, Bos Rian.